Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi No Hard Feelings, 2023 kuma release ana kibol chu ahin. Hiche thusim hi nungah khat hi insung genthei jeh ahin, gampam a micha minao don dingin achen, hiche micha minao chu ipi ti ahin don em, ajona chan ana veu hite. Movie kipat ahin, Maddie kiti numei khat hi akimun, akum hi kum 35 ahitan. Ama hi anu hi toh acheng khomin, ahinlah anu hi tu ahin leiset in aum tapon, ana thisan tan. Apa hin jidang aneiyin, mun chom in achengin. Anu adam lai chun, anu chun loan ana la in ahile, athi jou a chun, ana sa jou pon, hiche asah jou lou chu, ama in asah lou jeh a aum tapon, ama jong chun, jan teng le hin, gari atol in, hiti chun sum alo in, sun teng le hin, part time job, tohna thei thei, sum holna thei thei hin, sum ahol in, hiti chun, anu in loan ana lah chu sah ding hi atin ahile, asum lodoh ho chun, atoh ji pon ahile, ama hin asa vah thei pon. Asah vah lou jeh chun, nikhat hi, a loan lahna teu chun, pasal khat hi ahin sol uvin, agari, anei agou chu, lahpeh ding tin, pasal khat hi ahungin, agari chu, kitol mang jeng ding ati tan ahile, Maddie in ajah da in, hichepa chu, akihet khahpi, anunlui pa ahin, ama jong chun, phatah in aseiyin ahinlah, anunlui pa chu anom tapon, anunlui pa chun, Maddie koma chun, tuchan kahin lungset nalai e atin ahile, hiche pet don tah chun, Maddie a in a kon chun pasal khat hi ahung potdoh tan. Pasal pa amu phat na chun, hichepa jong chun, hichepa hi toh jan kho a hela ama hinte atin, alung ahangin hiti chun, agari dalhahpi talou chun, agari akitol in akai mang tan ahi. Maddie in jong seibe ding ahe tapon hiti chun, na chu phatah in ahin tong tan ahi. Nikhat hi, aloi phapen numei khat hi toh ahung kimuto in, aloinu chu jinei ahitan, ajipa toh ahung kimuto uvin, ama jong chun, aloinu le ajipa koma chun, hiche anu in loan ana la asah dan, aboi dan, alunggim, alungkhamna jouse chu, aloinu kom chun asei tan ahile, aloinu jong chun, Maddie koma chun, ahipoi, mi hausa tah pasal khat hin, achapa kum 18 vesui dingin, numei khat adei e. Hichea chu sum tamtah peh napeh ding, chuti louva, gari man tamtah khat jong napeh ding ahi e, atin, ama chun ave le le ahile, akum chu, kum 20 a kona kum 25 chan hiding ahi atin, tua chu Maddie chu kum 35 ahitan, hijongle, Maddie chun sum angaichat val jing jeh chun, ama jong chun, hichea chu kache jing lou ahile, lampi dang kanei tahih atin, hichea che dinga chun, akigong tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Maddie jong, hiche lai in mun chu agache tan ahile, phat chomlou kah hin agalhung tan, alhun ahin, upa khat le nupi khat hi toh ahung kimuto lhon tan, amani jong chun insung in apuilut lhon in, Maddie toh akihoulim lhon in, Maddie koma chun, kachapa hi, kum 18 ahitan, amin hi Percy ahin, Percy hi, mi jachat se, ahiloule mi ahung ngam lou, hitia hi, phatseh niseh a hi, a room sunga um a, video game kichem a, pamang pot behseh lou, dongma jong neilou, hitia hi, jinei thah ho bang hin, um um jing jin, aboi lheh jing e, hichea hi nang hin, nasuh frank ding, nasuh gum ding, chule, dating a napui ji ding, nadongma banga nagel ding, um jong na umkhompi ji ding ahi, tin aseiyin. Ajona chun, hiche ikihounau vang hi aman hetsah lou angai atin ahile, Maddie jong chu ahung nom tan, hichea kon chun aman jong, Percy chu, hitia kivoppi ding, dating a chekhompi ding tin, ama lunglah lah na ahinkho man ding ahin ti tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Percy jong, uicha kijohna mun khat hin ache tan. Maddie jong chun gari atol in hiche lai mun chu ache in, asung alut na chun, Percy chu anom in, Percy jong chun, Maddie chu uicha kichoh ding khat chu avetsah tan. Hiche kilah ding ahile form fill up ngai in, hiche form fill up ding chun amani jong ache lhon tan. Hichea chun Percy in form a fill up got tan ahile, Maddie chu amasang in atouvin, iti tham chun aum tan ahile, Percy jong chu aning kihal in, hiti chun form ahung fill up talou chun, in lang in che tange atin, ahung potdoh tan. Maddie jong chun ahin juidoh in ahile, apam lang ahung gei lhon chun Maddie in Percy koma chun, kei gari in hung touvin atin ahile, Percy chun, cycle kahin tol e, iti kahung tou ding ham, iti cycle kadalhah ding ham, che kei cycle in che tange atin, cycle chun ache got tan ahile, Maddie in Percy chu a cycle chu gari sung chun ahin helut peh in, anop le adah chun gari chun ahin tousah in ahin pui tan ahi. Amani jong ache che lhon in, Percy in jong Maddie chu ahet khah jong ahilou jeh chun, hichenu hin kinep eibol a eipui mang got hitam tin agel in, hiti chun ache che lhon in ahile, a in lang uva pui talou chun, Maddie in jong a room lang jon u chun apui kit tan ahile, hiche chun agingmo cheh cheh jeng in, ama jong ati ajah in, Maddie in jong gari ahin ngah a chun, ama jong spray khat ala in, Maddie chu aphi khum tan ahile, Maddie chun kho amu thei tapon, alel lheh jeng, apeng jeng in apam lang ahung potdoh in, Percy jong ahung potdoh in, Percy chun kap khum be ding atin ahile, Maddie chun, ahipoi e, dating a dinga kapui got nahi bou e, kei mi phalou kahipoi atin ahin sei tan. Hitia ahin sei phat na chun Percy in jong tui aga la in, phi khum tan ahi. Percy in Maddie koma chun, nei ngaidam in, kahet khel ahi e. Hitia chu dating a dia neipui hile katha anom e atin, amani jong akihoulim lhon in. Jan jong hin bar mun khat hin ache lhon tan. Percy chun coat akeh in, half pant akichen in ahile, hiche lai sunga um jouse chun, amu jouse chun anuisat tauvin, amani jong mun khat chun akitung lhon in, ju don ding ati lhon in ahile, Percy chun ju ana don ji pon. Ju adon ji lou jeh chun juice adon lhon tan, akihoulim lhon tan ahi. Phat chomkhat jou hin pasal khat hi ahung in, hichepa hi Maddie dinga anunlui pa chu ahin. Anunlui pan jong Maddie koma chun, akhut a khutjem, kichenna khutjem akibu chu avetsah in, ji kanei tai, nanga kona kagamlhah nahi vangpha kakisah e atin. Percy koma chun, Maddie a konin kigamlha in atin, adalha pai kit tan ahi. Anunlui pa potdoh jou jou a chun, Maddie in Percy koma chun, hichepa chu ju le sa a kichem hih in, hiche jeh a kakikhenpi ahi tin asei in, akihoulim lhon in, chomkhat jou chun amani jong vadung pang hin ache lhon tan ahile, jan ahi jeh chun koimacha jong aumpon. Amani keuseh ahin, Maddie in jong Percy koma chun, ngo, hiche lai hung kakisilna hite, tui lah hung kakijepna hite atin ahile, Percy chu anom tapon. Percy anom lou phat na chun, Maddie jong chun avon akisut in hiti chun, tui lah chun alut tan. Percy chu akou kou jeng in ahile, Percy jong chu akigel gel in ahile, pasal ipi kisil chop ding hinge atin, hiti chun avon akisut in ama jong tui lah chun aga kijep tan ahi. Amani jong akijap jap lhon in ahile, hiche pet don tah chun, Maddie aloi agol ho, ama kum kibahpi mi thum ho hi ahung uvin, hiche ho loi chun avon kisut lhon chu la a jam ding atiuvin, ipi pam chu asei uvin ahile, Maddie chun, koi uvin, dalha uvin atin ahile, khat ho chun angai pouvin. Hiche phat chun ama jong alung ahang behseh jeng in, hiti chun tui lah a kon ahung potdoh in, hiche ho loi chu voh kit in avoh in ahile, amaho jong akicha uvin, athil lah got ho, avon ho, achabi ho, thil jouse chu adalha uvin, ajam tauvin. Ajam jou chun ama jong tui lah chun ahung kidei kit tan ahile, Percy chun Maddie koma chun, hitia chun naloi nagol ho nabol jeng lou ding chu lem atin ahile, Maddie chun, hitia kibol lou ahile, ivon lhon jouse kichoi mang leu ipi kivon dem atin. Percy in jong Maddie chu ave ven ahile, ajo chun ahin dei cheh cheh jeng tan, aman jong aga khoi got tan ahile, Maddie jong chu alung ahang in ahin dalha in, hiti chun avon akivon in, gari chu start in ache got tan ahile, Percy chun Maddie chu akhongai in, ngaidam akithum in, ngaidam akithum phat na chun Maddie in jong avon chu apeh in, hiti chun von akivon in, in lam chun ahin pui tan ahi. Amani jong in alhun jou lhon ahin, Maddie jong chu Percy masang chun alam in, iti tham chun aum in, Percy chu akouvin ahinlah Percy chu ache mong mong pon. Maddie alunggel a hi Percy hi kisufreng loi hen lang, thil mu ding ho chu kilah hen lang, hiche lai mun a kon kipotdoh loi le ati chu ahin, hiti chun akouvin ahinlah Percy chu anom mong mong pon, ajona chun Percy in jong, katungtun hin khutpeh o tin akihoulim lhon in, ama jong chun atungtun khutpeh ding atin, aga hodoh tan ahile, atungtun chun ana patlha jeng in, hiche mu phat chun ama jong alungdong in, hiti chun lotion hi ala in, anupeh in. Hitia anupeh pet na chun, Percy in Maddie koma chun, masanga chu hiche lai room a kachangseh a bou kaum ji ahin, kaloi hon jong nungah kahou ngam lou jeh in, einuisat sat jeng jiuve atin. Maddie jong chun, ama hinkho thusim themkhat chu aseipeh in. Percy in jong Maddie koma chun, hiti kahi jeh a hi, kaloi hon jong eikivoppi nom lou u, eikivoppi nom lou jeh uva, kei jong pam lang a kipotdoh ngam lou hitia hi, in a kaum jing e atin. Hiche a kon chun, amani kikah hi connection hi ahung um tan, ahung kilungset lhon tan, ahung kihethem lhon tan. Hiche a kon chun, dating in jong ache che jing ji lhon in, Percy jong chun loi ahin nei cheh cheh jing tan. Hiti chun amani jong phat seh ni seh tabang a chun akivop lhon in, akichem lhon in, hinkho hi ahin mang lhon tan ahile, ajona ahin, Percy jong masanga sanga ahung frank dom tan, alhoh hi ahung kihong dom tan, hinkho man dan hin nom ahin sa tan, chule Maddie toh kivop chu nom ahin sa in, hiti chun nilhah khat hi amani jong party mun khat in ache lhon tan. Hiche lai mun chun Percy chun piano hi ahin meh tan ahile, piano ameh chai chun hiche lai mun a um jouse chun them asa lheh jeng uvin, Maddie jong chun them asa lheh in, hiti chun akihoulim lim lhon in ahile, hiche pet don tah chun aloi ho khat numei khat hi ahung tan. Hiche numeinu chun Percy koma chun, jo teng le hiche lai mun a ho birthday kaman ding ahin, hung in atin ahung kou tan ahile, Percy jong chu anom tan. Hiche chu Maddie in amu phat na chun alunggel hi anom pon. Hiche numeinu potdoh jou chun ama jong chun adong in ahile, Percy chun, birthday a dinga eikou ahi, jo teng iche ding ahi, atin ahile Maddie chun, jing le thai tengle hiche lai muna kona kapotdoh ding ahitai, atin ahile Percy in hiche ajah a chun alung ahangin, chomkhat jou chun amani jong ahung potdoh lhonin, gari in akitung lhonin, birthday aman nau mun lang chu ajon tauvin, lampi a chun Percy chu Maddie chu hiche lai muna kona potdoh ding adalhah got dan a asei jeh chun alung ahangin, ju aladoh in, pasal donchop ding atin, hitichun adonin, khamphir a chun ache tauvin ahile, hetman lou kah hin birthday aman nau mun chu agalhung tauvin, amun alhun lhun uva chun Percy in jong Maddie chu don talou chun gari sung chun adalha den in ama akumin, hiche birthday aman nau sunga chun alut tan. Anung nunga chun Maddie jong asunga chun alut in ahile, asung alut na chun, asunga um ho chun Maddie chu han asa behseh jeng uvin, anuisat uvin, adai uvin. Maddie jong chun Percy chu ahol vel jengin ahinla amu mong mong tapon. Ajona chun room khat sunga aum ahi chu ahin hetan. Hiche ahet phat na chun hiche room kot kha chu abengin akouvin ahinla kot chu akihong mong mong tapon. Hitia akihon lou phat na chun ama jong chun mun khat chu aphih hongin hitichun alut tan ahile, asunga chun hiche ahung kounu numeinu chu toh Percy lupna chunga ana kitun lhon chu agamudoh tan ahi. Hiche amu phat na chun aman jong aven ahile, Percy jong chun ju aha don val jeh chun alu ahung soh tan. Alu asoh phat chun aman jong lupna kon chun akaidoh in hitichun toilet muna chun agaluhsah in, hiche pet don tah chun hiche anu apa teu chu ahung tauvin, hiche chun amu phat uva chun Maddie chu hiche lai muna kon ahin nodoh tauvin ahile, ama jong chun Percy chu ahin kipuiyin hitichun in lam jonin ache lhon tan ahi. Hitia ache pet lhon a chun Percy chun Maddie amalphei chu akikham in, Maddie koma chun, nang toh kaum nom e, kahin lungset val jeng tai, atin ahile, Maddie chun ju aha don val jeh, akham val jeh in asei hinte tin agelin, don in jong aneipon. Jing nikho ahin Percy anu le apa chun Percy chu Maddie ahunga kona avetlhi jing lhon chu ahin, hiche nikho chun amanin jong ave lhonin ahile, masanga sanga a friend ahi dan chu, friend thet dan chu ahin mudoh lhon tan. Hiche amu lhon phat na chun athanom lheh jeng lhonin, ahinla Percy in anu le apa koma chun, college kakai nom tahih e, dongma khat kaneiyin, ama kom bou kaum nomin, kakichenpi nom e, hiche nu chu Maddie ahi, tin asei tan ahile, anu le apa in hiche ajah lhon phat na chun alung adong lheh jeng lhonin, anu le apa chun amani gelkhel lang peh ahi phat na chun, amanin jong apet pet na chun Maddie chu phone call abol lhonin, Maddie koma chun, hichan hin nanatoh akichai tai e, tua hi nabol be ding, natoh be ding aum tapoi e. Amasa a ikihouna bang uva gari mantam le sum kila inlang, hichea kona nachedoh thei ahitai, atin aseipeh lhon tan. Alangkhat a Percy chun gari tol kichuh ding atin, gari sung chun atouvin, gari chu atol go tan ahile, amaho kihouna chu hiche gari toh akiconnect in, hitichun akihounau jouse chu Percy chun ahin ja tan. Hiche ajah phat na chun, Maddie in hitia akilungsetpi adongma banga aum chu abol thuh u ahi dan, anu le apa in natonga akoi ahi dan chu ahin hedoh tan, atahsan thei pon, ama jong chu alung ana lheh jengin, hitichun lunggel nommo tah hin aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Percy le anu le apa hin an ane tauvin, hiche pet don tah chun anu le apa hin Maddie chu phone call abol lhonin akou lhon tan. Amani lunggel a hi Maddie hin Percy ahet khah lou banga ahou ding, abol ding ahin aga sei lhonin, ama jong chun abolin ahile, Percy chun don in jong aneipon, hiche pet don tah chun aloi khat in phone call ahin bol tan, ama jong akipatdoh in, aloipa chu akihoupi in, hitichun in lang chun apotdoh tan ahi. Apam lang agei ahin, aloipa chu ana um tan, amani jong chun anu apa in Maddie apeh got lhon gari mantam chu asondoh lhonin, thing khat tahna in anei lhonin, hiche thing chu aphuh lhonin, ajepsah lhonin ahi. Hitia abol lhon lona hi, ajou jouva akilungsetpi, akideipi, aumpi u ahi jeh chun, ama jong chu lunghang kisa val a hitia chu abol ahin, hiche abol jou chun in lang hi ahung kile kit tan ahile, in alhun jou a chun Maddie jong Percy room a chun agalut in ahile, Percy lunggel nommo tah a um chu agamudoh tan. Hiche phat chun ama jong alupna chun agalhum tan ahile, Percy chun umkhom ding ahi ati tan. Hiche chun Maddie chu anom tapon, ahung da tan ahile, Percy jong chu alung ahangin, alunghan pum a chun anu le apa tho toh ipi abol ham chu ahin sei tan. Maddie jong chun hilchet ding atin, ahinla alunghan jeh a chun hilchet talou a chun a room a kon chun ahin dalha tan ahi. Phat chomkhat jou hin Maddie in jong hiche Percy anu le apa in gari mantam ana peh alo pen chu, Percy in asuhset chu aholmo in, ama jong chu ahol vel jengin mun khat a hin agamudoh tan ahi. Alangkhat a Percy jong anu le apa kom chun ache in, alung ahang lheh jengin, anu le apa kom a chun, kahinkho hi ahi hi hitante, ahi hi hi hisah jengin atin, hitichun amasa bangin video game akichemin, apam pot talou chun a room a chun aumchah khet kit tan ahi. Maddie in jong Percy chu message ana thot jin, ahinla Percy chun a message jong avetpeh tapon, reply jong abol tapon. Maddie jong chun hiche gari apeh chu aman jong akilah doh in, akisem phat in sum ijat ham hi akilah in, hitichun a in lang ajonin, anu in loan ana lah jong chu akisah chai in, hinkho hi kipah tah in ahin mang tan ahi. Jing nikho a hin Maddie in jong aloinu jal a natohna khat a che a ahung lolhin jeh chun, akipah jeh chun aman jong aloinu le ajipa chu akouvin akimutopi in, party neocha hi amanpi in, aloinu le ajipa jong chu chan nei ding ahi lhon tah jeh chun, amanin in tahtah anei lhon pon, hiche jeh chun room khat ahol lhon dan, in khat ahol lhon dan thu chu asei lhon tan ahile, Maddie jong hiche lai mun a um sot lou ding, mun chom a potdoh ding ahi jeh chun, sum lhomcha in ama umna in hi aphalpeh tan, ape tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Maddie jong chu akigel in ahile, Percy hitia um jeng chu nommo asa lheh jengin, ama jong Percy te lang ache in, Percy chu kihoupi ding atin ahile, Percy aumlou dan chu anu le apa chun asei in, aumna mun chu aseipeh in, ama jong ache in, Percy toh akimuto chun, Percy chun ahou nom tapon, adalha lele jengin, ajona chun Maddie in Percy koma chun ngaidam akithum in, lekha simna joh teng ikichen ding ahitai atin ahile, Percy chu athanom lheh jengin, Percy in jong, jing teng kei jong mun chom a kapotdoh ding ahin, nang jong lekha sim ding che in lang, lekha simna joh teng ikichen ding atin, hitichun ama jong anom in, jing nikho a hin Percy jong lekha sim dingin akigo tan ahile, anu le apa chu athanom lheh jengin, alangkhat a Maddie jong chu ache gotna mun, ache masang a chun Percy chu achena ding mun chan gathah ding atin, agari chun atousah in hitichun ache lhon tan ahi. Hiche a hin a movie jong akichai tan ahi. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.